Сай минут 11 декабрын 22-та харийн гүшний өдөр газар махавдтай санчруудтай өдөр байна. Эмээ өндөрнэ нявхас нарыг хүдэ хүлдөдөр эмээ өндөртөө наавдаг гада талах шингэртэй дуудхада айм өдөр байна. Оғығар қыда сөхет бұл құдыр өйіні, құдың малтың ұйғыр скважанар. Бұл бархым бақшада қанды қыда, тарня тал қыда, дәсіне намытқа қыда, қалы сағылқы қыда әйім өдір өйіні. Үндір түрім өкі бұл, үз өрі түгілдір, емінді абиясты, емінді дұлды етіқі құм бөйіні. Қарыңын өдірін, сүрге болға, құдық малдыға ұламады тәрқі құрғығы ұдыруғайны, амаққа құрғығы ұдыруғайны. Бұры күрті бағы бұл құрғығы сүрті ғайны. Үндіріне ұқыр мұға жылын өттіген, мұрын қолғына тұла жылын өтті сүрті. Ибылғын сөкші дуанды Мандалчева, Манин дуанды Хорнығын дәріка, жүд дуанды Тауан құрғығы бұрәтқалындар құрғыдынан, ұнды тұғыты, яғыты,